Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak, lah lamo ndak ka rimbo, ka rimbo makan padi. Lah lamo kito ndak basobok, basobok kito jadi Ajo jadi TV samo sanak, sanak. Nah, kali kini Ajo sadang ado di daerah Banuaran, kabae di siko ko, urang sadang barasiah-barasiah kampuang. Pak, Ajo, Pak. Acara apa, Pak? Ajo, barasiah, Pak. Kumuah tangan, Jo. Tiap bulan, Ajo. Awak kan lah ado Perda 21 2012, sampah. Tapi kebetulan siko tadi banda tasumbek jo rumpuik. Iyo, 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 iyo. Tu awak barasiahan. Telepon samo Pak RT kan. Jadi Pak RT, Pak? Iyo. Mau takuik lah dia, Pak. Untuk manabih-nabih. Oh, manabih. Jemuk kok manabih ambo lah, Pak. Sanak. Lah lamo ndak mangkui, sanak, dari kampuang-kampuang. Sasakali kito gotong royong ndak sasak angok, sanak. Tapi kalau lah ampia 3 minggu tu gotong royong, sanak, mungkin ndak sasak angok lai. Tapi, sanak, sasuai dengan janji kito di kampuang, kebersihan adalah sebagian dari iman. Ikolah yang dibuktikan dek warga yang ado di siko, sanak, bahwasanyo basamo-samo manjaga kebersihan dan goro ko dibuek sakali sabulan. Dan satiok yang indak maikuik, kabae dek sanksi, sanak. Ha, bana bantuak sanksi, sanak. Iko acara program barasiah-barasiah kampuang, sanak. Hanyo di Banuaran.